Fatalo fatu ila ufafonga anga Samoa nei fo e sofo malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al fafonga fa opoponga wana tamua ile nei yaso. Watongi fafol fa amsinonga mawalunga le tangi ale loya sili taluai le fionga sa valenoa ma River Pithem Annandale. Natalo sanga sa valenoa fa sanga i mafua anga ol fa malolo e seo ia mai lona tofinga ele pale mia filfilia o Samoa le fionga fia mena o mimta afa ele masino au kurso lua o lua tasi. Ol fa amsinonga lea na vala awai le aso lua sulfa ma le aso lua lima o iuni lua o lua fa ai fatoa au mai aloa ia lona fa ai unga ile aso na fitolu sfulo yulai. Satu la ia ile fionga fui maono sefo ainu u mo le loia sili taluai ia sa valenoa ma River Pithem Annandale. Ai o le sunga taula papa, Brenda, Heather Latu, ma Ben Keith, mo le fionga palemia, fia mena o mi mata afa. Ile fai unga tustusia wa mawaile tato kopi o tawai, o le tangi ale loia sili taluai, e se to ilo ilonga alfa amsinonga, ma ona afianga, ua fa alea ngaina. Wa polo ina fo ilfa amsinonga, sa vale noa e tutongi le lima afeta la ile fionga palemia, ma isi tau e masan yai. Enisi utala, o le umiona tau fia o le tamaita i fatu tala ma fatu solo fa aprofesa, le sunga papali isia fike o le falpuipui tanu malala. O le umi fo ile na tele o maua se tonga fiti ilona ma faufau. Lea o lo tau mawhaia tuaila na loia o nasa yuni sa polu il faam sinonga, e tatala ma itua papali e sa ili ai se fo ma i fa apitoa e fisosoani i ateia. O le mta upu lea, o lo otu awano ai pēl fam sinonga mo se li poti sa foma i whaapitoa ma faufau. Ai lea i lava seisi o mawhai o na maua i Samoa, e pe on sa noa le fionga unasa. Sa unao fo i unasa ilan tali tustusia mai lea tamua. She needs a psychiatric assessment and a psychiatric medication. O lo o mana umia lava o na maua se foma i whaapitoa taule ma faufau. E nate mata i tū le sunga papali i, mai o lo mana umia fo i niona tonga fitinga whaapitoa. O lo tamwhai lava sa ili se fsosani whaapitoa lea moia i Samoa nei, peitai, e lea i lava stasi o maua, ai o lo tamwhai pea peo na sau noa nasa. E lo tu ai fo ile tamwhai atu lea e talo sanga pea mo le tala mai o ia itua, mai le lo toal falpuipui tanu malala. Ia mawhai ai o na maua i papali i se fsosani whaapitoa le mafaufau, ai o tonga fitinga. O le asonga fuol vai aso fau, e ilo ai se tali o le tau sanga te tala, ai o se fo ma i whaapitoa. O lo te ena e pali i mōli a ngā leo leo lefasi o tangata e so tanga il maliu, o le tamaita i profesa mai Amerika Samoa Dr. Caroline Sina vai ana gabat, fitu walu tau sanga o le sui fuole na mauel mauta o pali i vai vase, i le masina o me lua o lua wha. Ma atofa i loa, le whamasinonga pali i le masina o mati, o le lua o lua lima. O le whaasisilanga pulengo e le tise ia saunga le mūtanga talau tele, ai o le tāpena pena o ainga business i taimia whaatino i ngā rue ngā IPC. E pe ona whailoa se fsuia inga whaafosei o le asolua, a stolus fulo iu lai ana nafi, i le afiafi mai le tolu i le afiafi i le lima i le afiafi. O nu una afia i le fsuia inga whaafosei o le fifi, malifa, mototua, le ufisa, matanu ngā manono. Peita ia o mai le taiminei o lo ngungu lava le tu lawa le EPC i le whaale tonu lena tupu mai le whaatinonga o lato ngā ruenga i moto o tua na nafi vanga na aiata ua salalau so ta inga tele vavelea a fia o le tasi o tamawhai ngā ruenga le EPC i le wila ma whaatopitope atu i le whalemai o le tupua tamsese. E masani ai lava so se isi e la asia la loi fōpou moli o whaiai ngā ruenga le EPC ai mai se lava pe a lua masili atu ni tama i lunga o se pou moli e pu e lava ata. Pei tai o fōlinga wa aia nāwa na nafi i lunga o so ta inga tele vame a o tau mawhai atu le o whai ngā rui ngā EPC e lawe ai mai leisi a lato tama nā whai nā i lunga o le pou a o whaatino ngā luenga. O le whaaftaia moli mausa iai o le lalata ane i le whalemai ma tau fia i loa mō tonga fitinga whaatopitope. Ua whaai wai malamanuia al whaatala noanga ta amilo o le matanga luenga o whaamsinonga i le motu tele i sawai i le vai aso atua le nei. Lea ua wha umane i le whailo inga tele i le motu whono a le kālesia so fitu i sale longa. O le polkalame whaatala noa mo tu la whono tau whaofi. Teu teunga o le whaavailu o lua wha, ma le tu la whono tau whaofi o le teu teunga o le tu la whono whanua masuafa lua o lua wha. O le aunga au tū lawa nei teu teunga.
O le toe whaatulanga ina leo le whaamsinonga a Samoa, o se tūma mai tasi, Unified Court Structure, e whaurulu le whaamsinosili, mai e iai se whaamsinonga au pito mawalunga, o le Apex Court, e iu mai iai whinonga tau whaamsinonga. Peo no tau si le fia i lo tau pa ia malo tau mamalu. O le tātianga leo wa iei nei le tātou tū la whono whakai, ua tū lai mai iai, ua lua maenga tu maoti ale tatou whaamsinonga. Wa ese lava le whaamsinonga o soli ngā tu la whono mai tā lafu o le Criminal and Civil Courts e whaurulu i le awhionga le whaamsinsini. Ese le whaamsinonga o whanua maswafa e whaurulu i le President o le whaamsinonga o whanua maswafa. O nei maenga e lua le tatou whaamsinonga e tu maoti e le whea iai, ma e le aia le pule a risi whaamsinonga i le pule a reisi whaamsinonga. Au le tūlanga lava sa tātou sauat, e tasi ia le whaamsinonga a Samoa, tasi fo ilo na whaururunga, e whaururu le whaamsinsini. Wai peo no tau si le fia le tautonga o le tawhatoru, o pulenga a malo, o le isi tafa o le pulenga whatonu, lea e whaururu i le fionga te mai tai pālemia, e kāpeneta ma le malo, o le isi tafa o le pālemene, le whaulu i le whionga le whangawhetalai, ma sui ma manu le pālemene, ma le tawhalo na tō, le ala iei tātou whaamsinonga. Tu la whono tātou sa tātou sa wai, tasi a le ulu o le tawha lea, o na o le whaamsinsini. Tu la whono le wa iei te minei, ua lua ulu o le tātou whaamsinonga. Ese lava le presidene, ese le whaamsinsini. Tātou tu la whono tau whaofi leo tātou angai, e toi teu teu ai tātou whabai. Le a tātou fo i lava ni mesa tātou sawa. O le ala mesa tātou sawa. Tasi ala whaamsinonga a Samoa, e whaururu i whaamsinsini. O lea fo i la teu teunga. O lea la te whaofi ai, le ta tau o na iai, le pule whaamanumaru, ala whaamsinonga maurunga, po le Supreme Court, i le tātou whaamsinonga o whanua maswafa. I le tūla whono tuai sa iai pule whaamanumaru. Tūla whono le iai nei, wa ave ese le pule whamalmal, wa le to iai se pule whamalmal, a le whaamsinonga maurunga, i le whaamsinonga whanua maswafa. Tātou tūla whono tau whaofi, o le a tātou fo i lava le mea sa tauwa. E iai le pule whamalmal, a le whaamsinonga maurunga a Samoa po le Supreme Court, i le tātou whaamsinonga whanua maswafa. Te whamaloa e ofisa, tau tauranga langa i mea le dei, mea mangaia, o mea o ngā o wali o mena i o whanau. A e whaktai, o lo wasui. Mana ia teni, to e fo ia i mea sa iai. A iai ala se a pesili whapea, o waina o mai e na tala noa sa no e iai a fionga po ima. Tula whale ma tuku mai e nei asu. O re nā wai nua lau lau, o tato mana malama ato atoa po iai. O atangia o le tele lava o fesili o iai tali, ai le o lava le sila fia lau tele o le atunu uli mo tele, i tū la whono, lea ua ta atia i le taiminei. E pei o le tāpai puai o se suafa matai, e le tangata i Samoa, mo le tangata o lo oifafo. Ma whamanino le ofisa sila o le whaamsinonga pali i John Taimalangi, o le tū la whono o lo ta atia i le taiminei, o lo o whaasai o na tue whaia le nā tūlanga. Na fasilingia fo ile tūlanga tau le matai e sili atu le tolu wha tangata e umia le matai sao. Ai tautua e matai pito vao ma matai tautua, ai pūlea e le suafa sao. Na langona fo ile whautuanga le tusi whaalupenga, e manatu le sui na tūla i e tau o na tuai pea, i a fioanga o lo o iai o lo lato sila fia. E le whaasalonga mai il porkalame il vai asol nei talu mai le asonga fua lua iwo iulai, sa ngalulu e ai i le maota fono i le lepa, mo a fioanga mai patamea i sa lei ai le valu le tai au. I le asonga fua lava le fu ina ngalu e ai i le holo le metisi sa fotu, mo a fioanga i manase i a opo. O le tu malole o ngā ngai fomaunga numela tasi lua ma le tolu, sa o fiainu o manase sa fotu sa maunga, paia le whangoa li i mata vai faltanga loa, fatu valu whangae e sa sina le tui ma opo. Mai sa moli mawina le whaatumulia o lea feilo inga. O lea so lua le lontolu sa fulu iulai, sa o atuai i le ho li papa sa taua, mo afio anga mai i a sau i whale lima, i le valu i le tai au. Ai whaawa uli ane i lea so lua lava lea,
i le hola le whakasa sa Leilua, mo nuu mai a whio anga o tanga e o atu i whangawhau peitai. Ua wha mai le so, o sopoli ai foi sa vai i le whilo inga le o whaia i le hall a le sister ki sa le longa, mo a whio anga mai pua pua i ngā tai vai, na amata i le valu le tai au, ai ta ane le se fulu lua i le auli, ai o wha awau lava le polkalame muli muli o le so. O le anganga i wa ili mai fina ngalo le tunu i le tula fono tau wha aufi, teu ngol wha availu o lua whaamal tula fono tau wha aufi o le teu nga, o le tula fono whanua maswafa lua o lua wha. Whaftai lau whaafonga le tautua whaiwhaipea le Samoa Entertainment TV mai Samoa, i le nei fo i tula, mana tamua.